Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, зарни адямимы. Возьмат дыр ук. Зарни адями — бадӟым удмурт. Мукет сямен Ренат Биктимирович шоры вазисез но ӧвӧл. Пичильтык тани книгаос ваим, выль книгаосмы, может, лыдӟоды Владыкинлэн туж берпум потэм книга. О, берпум потэм книгаез. Тӥ котьку но, Ренат Биктимирович, милемыз утялтӥськоды вал чечыен. Башкир чечыез ми котьку шуиськом вал самой ческыт. Татын пичильтык тоже чечы ваим, мылкыд карыса. Тау. Туж, туж юн тазалык сӥзиськом. Ми тӥледыз туж, туж яратӥськом, Ренат Биктимирович. Мед тазалыкты луоз. Ренат Биктимирович туж кужмо адями, верало сое тодӥсьёс. Ужан сюресэз станок сьӧрын кутскиз. Бӧрысь водитель луыса ужаз, собере агроном. Ужаны быгатэмзэ адӟыса, солы возёс кивалтонэз оскизы. Дэмен эштослэн тӧроез луыса, со ог 30 ар ӵоже тыршиз. Солы луыса колхозэ пырись гуртъёсын клубъёс, школаос, нылпи садъёс, спортзалъёс, квартираос ӝутэмын, сюресъёс лэсьтэмын. Котькуд удысэз басьтоно ке, вот тӥни солэн ужез, тани общественной ужез басьтом, или тӥни со но основной ужзэ, тӥни со ведь отын эштослэн кивалтӥсез вал, кудӥз дэмен сыӵе колхоз шуиське. Вот трос-а сыӵе кивалтӥсьёс дыр асьме вылӥ элькунъёс, президентъёс вуыло, а со дыр ведь кык президентъёс вуылӥзы. Мукетыз вормем уж — Башкириысь удмуртъёсты сайкатон, огазеян. 1996-тӥ арын татын нырысетӥез конференция ортчиз. Отын кылдытэмын вал удмуртъёслэн йӧскалык центрзы. Нош кивалтӥсез, валамон, луиз Ренат Галямшин. Центр туж пӧртэм пумо ужъёсты вылаз басьтӥз. Удмуртъёслэн слётсы, улосвыл куспо усточи кар лагерь, ӝужась кизилиос вожвылъяськон. Ижысь эм академиын но огкыл кутыны пӧрмиз. Башкириысь удмурт пиналъёсты целевой шуиськись амалъя дышетсконние басьтылӥзы. Галямшин — это пароль. Вань кабинетъёс усьтӥсько, и вань ужъёс ужасько. И вань кин ке но сыӵе специалист пуке, министр-а со, замез-а, кин ке со пуке. Куке шуиськод, вот, от имени это Галямшин, с Галямшиным работаем шуыса. И соослэн сразу бам вылазы уже пальпотыса, о, такой большой удмурт-а. Самый забитыйгес нация вал ни со, конечно. Бигеръёс, ватяк шуо вал, акай. Со сюлмо пушалоз на весь. Обидно было. Асьсэды яратоно. Ещё раз. Прицепы басьтоно пиналъёсыз, чтобы соос валазы, что удмурт калык но со ик калык. Шудэ вань дыр кытын ке но. Туннэ ӟечкылан но тазалык сӥзён кылъёс Ренат Биктимирович доры котькытысь вуо. Солы 70 арес. Табере соин лёгем сюрестӥ егитъёс мыно, кутскем ужзэ эшъёсыз азьланьто. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Усточи карысь. Ана, там, ма, киязлэн бере. Вордса кылиз мыным.